الخلق فارتعوا». Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, шо ялсмале бешачоа тӀехьа доалаш хилча, цу ялсмале бешара сом баккхалаш, йоах, сом ца боаккхаш, сом хьа а баьккха, из буа ца буаш дӀа ма гӀолаш, йоах. قالوا, асхьабаша хаьттар-кх: «يا رسول الله, ва Даьла Элча, وما رياض الجنة, ялсмалера беш яхар фу яхар да? Фуд цунах ловш дар?» аьнна аьлча, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «مجالس العلم, Ӏилма Ӏомадеш йола моттиг я из», аьнна. Ӏилма хьехаш дале а, Ӏомадеш дале а. Масала, маьждиге тахан дукха адам хьа а дей, имама хьехамеги, дийшача сага хьехамеги ладувгӀ. Эггара дика йола моттиг я из. Цо нагахьа санна цу ладувгӀаш волчо, цу имама хьехамеги, е цу дийшача сага хьехамеги ла а дийгӀа, пайда болаш дола хӀама цо дӀааьлча, из хьаӀомадаь, чу а ваха ший дезалашта, шийна безаш болаш болча наха, да имамо иштта йоахар, е хӀама дича, е хӀама хургда йоахар аьнна, из пайда цо дӀабелча, цу ялсмалера сом баьккхачарех ва из. ТӀаккха имамо хьехам беш хилча, дийшача саго хьехам беш хилча, ладувгӀаш ца хилча, пайда дӀаэцаш ца хилча, ший маьждиге хьавена йолаш йола ха зехьа йоаергья из. Вай даим вувцаш Лукъман яхаш цхьа овлияъ хиннав, Дала Къуръан тӀа хьехавеш. Лукъманул Хьаким оал цох, ший мудрый волаш вола Лукъман яхар да-кх из. Мудрость яха хӀама Дала чӀоагӀа енна хиннав из. Цу Лукъмано ший воӀа даь долаш дола къамаьл вай Пайхамаро вайга хьайоах, صلى الله عليه وسلم. عن أبي أمامة, дувц, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах Аби Умамата: «إن لقمان قال لابنه», боккъала Лукъмано ший воӀага аьлар-кх: «يا بني, хӀай са воӀалг, عليك بمجالسة العلماء, хьона тӀехьа да хьона Ӏаламнаьха мажлисе гулвалар дукха хилийталахь. Дийшача наьха, Ӏаламча наьха мажлисе гулвалар дукха хилийталахь. Царца дӀаветталуш хилалахь. واسمع كلام الحكماء, хьаькъал долаш болча наьха къамаьлага ладувгӀалахь, мудрый болаш бола нах бий, цар къамаьлага ладувгӀаш хилалахь. ХӀана, فإن الله ليحيي القلب الميت بنور الحكمة, боккъала АллахӀо денна латташ дола хьа дог цу хьаькъал долаш болча нахага Ӏа ладийгӀача, мудрый болаш болча нахага ла а дийгӀа, из мудрость Ӏа хьаийцачул тӀехьагӀа, хьа денна латташ дола дог дийна да хьона цо», йоах Пайхамаро, Лукъмано ший воӀага даь къамаьл да из. «كما يحيي الأرض الميتة بوابل المطر». Да хӀама хьа ца йоалаш докъаденна латташ дола лаьтта догӀа ӀотӀадилхачул тӀехьагӀа хьадийна даларах тара, хьа денна латташ дола дог хьадийна деш да хьона из, аьннад-кх Лукъмано ший воӀага, аьнна, хьоахадаьд Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха цхьан метте Ӏохайна вагӀаш, менгет вужа а уллаш, хьатӀадоагӀаш мишта из мудрость яха хӀама, из хьаькъал яхаш дола хӀама, из Ӏилма яхаш дола хӀама. Къахьегарца, ладувгӀарца. Дуккха доступаш я вайна хӀанз. Интернет тӀа хьаькъал долаш, боккхий Ӏаламнах, кхыча мехкара, цар дувцаш дола къамаьлаш, хьо Ӏа кхетадолча меттах хьона дӀаяздеш, дуккха пайда эца моттиг я. Цудухьа из мудрость яха хӀама чӀоагӀа йийцай цо. وسئل, хӀанз цу Лукъманага хаьттад, чӀоагӀа мудрый саг хиннав из. ХӀанз кхо хӀама саго леладеш хуле, кхо хӀама сагагахь хуле, из мудрость да Даьла пурамца хьатӀайоагӀаргья. Шийга хаьттача аьннад цо: «فيما بلغت الحكمة», из хьикмат, из мудрость мичахьара йир хьона, из мишта кхаьчар хьогара из, аьнна, аьлча, аьннад цо: «بصدق الحديث وأداء الأمانة وترك ما لا يعنيني». Из хьаькъал, из мудрость кхаьчар сога, аьннад цо, бакълерца. Са багара ара мел доаллаш дола хӀама бакъдолаш дола дош дар, йоах цо. Се тешаме ваь хьатӀадилла долаш дола хӀама тешаме аз дӀадаларца. Сайна тоам мел боацаш дола хӀама, сай дегӀагахь тоам мел боацаш дола хӀама аз дитарца, цу кхаь хӀамаца кхаьчар сога из, аьннад цо. Уж кхо хӀама хьо леладеш мел волча хана, из хьакхоачаргда хьога, иншааллахӀ. Бакъдар аьлча, лораде а, леладе а атта хӀамаш дац. Атта сага вӀаштӀехьадоалаш дац. ТӀаккха цу Ӏилман оамал, цу мутаӀалима, студент, мишта хила еза цун оамал? Пайхамаро йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Аби ХӀурайрата дувцаш да ер: «تعلموا العلم وتعلموا للعلم». Ӏилма Ӏомаделаш, Цу Ӏилман вердиг хье дӀалелахь, йоах пайхамаро, Даьла салам-моаршал, цу Ӏилман хье дӀавовзийталахь. Мишта: السكينة والوقار والتواضع لمن تعلموا منه. Тем хиларца, сабаре хиларца, ӀотаӀа хиларца, хьанеца, хьайна хьехаш болаш болча нахаца. Масала, хьужаре дезалхо дӀавенна вий, масала. Масала, ишколаш хьалоац вай. Хьужаре, ишколе хьа деша вагӀаш вола хьа дезалхо. Царна хьехаш болаш бола нах даь-наьна когаметта дӀаэтта, царна хьехаш ба уж. ТӀаккха царна Ӏа кӀезига замечани йича, хьай воӀ дийхьа сразу Ӏа чувугвале, ишколе деша вагӀача мишке, моллагӀа предмет яле бе дац из, студент ва-кх из, деша вагӀаш ва-кх из, дешархо ва-кх из. Цунна Ӏа кӀезига дийхьа хьехархочо замечани йича, из харцахьа лийннав аьнна, из ура оттавича, масала, цун дневнике два оттадича, масала, цо Ӏам ца дича, хьо из вувцаш лелаш хилча, хьо каьхаташ яздеш лелаш хилча, хьо цунна раьза воацаш даим лелаш хилча, цӀаккха дешара, цхьа дешара пайда баьнна, беркат даьнна дӀагӀоргвац из. Да, жугтичо дувцаш цхьа къамаьл да-кх, шоана массанена хеза хургда-кх из. Цо йоах, къам дохаде безам болаш вола саго фу де деза хой шоана, йоах. Жугтичо хьадеш къамаьл да из, жугтичунга дикадар дада мишта цӀаккха. Из деша вагӀаш вола дешархо вий, цун даьнеи наннеи, цунна хьехаш волча сага юкъера гӀулакх дӀадаккха деза, йоах цо. То есть, кӀезига цу дешархо дӀавахийта волаш вола хьай дезалхо вий, цунна замечани йича, кӀезига из чӀоагӀвича, сразу атака дӀадаха деза, йоах цо, да-нана. Хьайна могаш беса цунна дов де, йоах цо. Ӏаьдалга дӀале, йоах цо. Из болхар дӀаваккхалуш хӀама де, йоах цо. Из иштта мара дохаргдац из, йоах. ТӀаккха тахан вай хьалкхувш бола дезал бий, царна свобода слова дӀаяла еза яхар дий, из нийса дац. Царга хила езаш яц, царна дешари, шоай дегӀах доаллаш дола хоза гӀулакхи, из мара кхы хӀама хила йиш яц. Ший безам бар хьа а дайташ, ший безам бар дӀаоалаш, из чӀоагӀвича хьо эгӀазводаш, из чӀоагӀвича хьужарера бер дийхьа кӀезига чӀоагӀдича, кӀезига угол оттабаьв аьнна, кӀезига Ӏам ца дича, цхьан тайпара дийхьа низам оттадаьд аьнна, раьза воацаш Ӏа чувуге, тӀаккха фу хургда цох? Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: قيل يا رسول الله, Даьла Элчанга хаьттар, йоах: أي جلسائنا خير, эггара дикагӀа йола мажлис малагӀа я, хӀай Даьла Элча, аьнна аьлча, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: من ذكركم الله رؤيته. Из тоаба хьона бӀаргайча дий, йоах пайхамаро, хьона Даьла хьоахавар дагадохийташ болаш йола мажлис я хьона. Уж хьона бӀаргабайча, дунен хӀама дагадоагӀац хьона Даьла хьоахавар мара. وزادكم في علمكم منطقه. Уж къамаьл де болабелча, цар къамаьлга Ӏа ладийгӀача, тӀаккха дийхьа хьо Ӏилмангахьа соввоаккхаш яр. وذكركم بالآخرة عمله. Цар еш йола Ӏамал хьона бӀаргайча, къематди хьона дагадохийтаргдолаш. Иштта йолаш йола тоабаш я хьона, иштта йолаш йола мажлисаш я хьона, аьннад пайхамаро, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Да а да-кх из, иштта цхьавола саг хьона бӀаргавайча, цун тӀадувхар, цун барзкъа, цун Ӏаш баха корта, цун тавазуӀ, цун Даьла духьа, Даьллахьа, ма эздий саг ва-кх ер, аьнна, хьона къематди дагадохийташ, хьо Ӏамалгахьа кхы а чӀоагӀа совваккхалуш, иштта хул цхьаволаш вола саг. ТӀаккха Зайд ибн Аркъама йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар вар ше оалаш, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. Везан Даьла, хьоца лоралу-кх со шийх пайда дӀабоалаш доацаш дола Ӏилма дий, шийх пайда дӀабоалаш доацаш дола Ӏилманах хьоца лоралу со, Везан Даьла, оалаш вар из. ТӀаккха ер дешаш хӀаране Ӏомадаь, хӀара ламаза тӀехьа цо ер дешаш, кхо-диъ дош мара дац ер, чӀоагӀа маӀан чулоацаш, чӀоагӀа маӀан долаш дешаш да ераш, ер хӀара саго ламаза тӀехьа дича, Дала цун дуӀайна жоп лургдолаш, пайда баргболаш. ДуӀа да-кх ер. ХӀай Везан Даьла, хьоца лоралу со шийх пайда дӀабоалаш доаца Ӏилманах. ومن قلب لا يخشع, ва хьох кхераш доацача дегах хьоца лоралу со, Везан Даьла. ومن نفس لا تشبع, ше хьалдузаш доацаш дола дегӀах хьоца лоралу со, Везан Даьла. ومن دعوة لا يستجاب لها, ше дийхача дийхьа дуӀайна жоп луш доацаш дола дуӀах хьоца лоралу со, Везан Даьла, аьнна, пайхамар иштта оалаш хиннав. ТӀаккха пайда дӀабоалаш доацаш дола Ӏилма хьоахадаьр-кх пайхамаро эггара хьалха, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Мажлисе дале а, хьужаре дале а, маьждиге дале а, миччахьа дале а, дийша саг цу метте нийсвенначул тӀехьагӀа 5 минута дале а, 10 минута дале а, цу наха пайда хургболаш дола хӀама дувца деза дийша саго. Да, ах сахьат дӀае, сахьат дӀае, 2 сахьат дӀае, Де дезац из къамаьл нахага. ХӀана аьлча вӀаштӀехьадаллалца наьха, хьога ладувгӀа вӀаштӀехьадаллалца наьха. ТӀаккха Ӏа дӀахьехаш дола хӀама хьаэца из Ӏомаде вӀаштӀехьадаллалца. Иштта лоац цо чулоацам болаш. 10 минута дале, 15 минута дале, кхо дукхагӀа доацаш, иштта багӀача мешке цо къамаьл деш цхьа пайдане долаш дола, ламазах лаьца дале, моллагӀа дий мархах лаьца дале, кхыдолаш дола хӀамах лаьца дале, цо хьехам бича, наха пайда дикагӀа дӀаэцаргба. ТӀаккха да сахьта, шин сахьта Ӏа къамаьл деш хилча, цу наха дег чу чуйоссаш йола уйла, цунга а цу нахага къа дайта ца го. Дала йисте вала валаре саха, чӀоагӀа ваьха валаре аьнна цун дага дегӀача, тӀаккха цунна цу сага ладувгӀаш вола сага маьл эшалуш хӀама да из, цунна пайдане хилац. Цудухьа 10 минута дале, 15 минута дале, хьай долаш дола хӀама ала. Дунен къамаьлаш ма дувца, анекдоташ дувцаш ма ваха, хьога ладувгӀаш багӀараш нах ба, Ӏа царна пайдане дола къамаьлаш дӀадича, пайда хул, чӀоагӀа пайда хул Даьла къахетамца. Дала аьттув лолба вайна пайда эца. ТӀаккха эггара хьалха деша вагӀаш вола студенто, вешта дий хьона адамо а, эггара чӀоагӀа да шоай дегамаш дий хьона хьапаргӀат дахар. Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ший хьадисага йоах: сага дегӀаца дулх чӀегалг я шоана, йоах, из дулх чӀегалг тоаелча, деррига дегӀ тоалуш, из дулх чӀегалг талхача, деррига дегӀ талхаш, дӀахазлуш, йоах Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дог да шоана из, йоах. ТӀаккха из дог дукха хьехадаьд. Дог имам Ахьмада дувц-кх Пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, вай Пайхамаро аьннад яхаш: «القلوب أربعة». Дегаш диъ тайпара да, йоах Пайхамаро. «قلب أجرد فيه مثل السراج يزهر». Боагаш бола кӀерам санна ший лепаш, ший цӀена долаш дола дог да-кх. «وقلب أغلف مربوط على غلافه». Ший мухьар тоӀадаь латташ къиза долаш дог да. «وقلب منكوس», оагӀора Ӏовуллаш дог да. «وقلب مصفح», аьшка санна чӀоагӀа долаш дог да. Хьалхардар белгалду Пайхамаро. КӀерам санна ший лепаш дола дог малагӀа да аьнна аьлча, бусалба наьха дог да из, йоах Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Шийгахь цхьаккха вола доацаш, цхьаккха хьагӀ йоацаш шийгахь, цхьаккха бусалба сага дий хьона, цхьан сага тийша болх бар боацаш, иштта долаш дола дог да аьннад из, бусалба наьха дог да из, аьннад Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Ший мухьар тоӀадаь долаш дола дог да, «وهو قلب الكافر», кераста наьха дог да из. Амма укх дунен тӀа мел дар дийцача, укх дунен тӀа мел дола хӀама дӀааьлча, Даьла цаӀ вар, Пайхамар бакъ вар, валлахӀи, къоабалдеш боацаш, мухьар тоӀадаь да цар дог. ОагӀора уллаш дола дог малагӀдар да, мунафикъ наьха дог да из. Ӏа цунна цхьа хӀама дӀадайсача, из хьа а дайзий, цул тӀехьагӀа цунах шек лелхаш. Аьшка санна чӀоагӀа долаш дола дог малагӀдар да, цхьайолча хана иман тӀа а доагӀаш, цхьайолча хана нифакъал тӀа а доагӀаш, иштта латташ дола дог да. ТӀаккха денна дог да шоана, аьннад. Шакъикъул Балахи яхаш, Дала дика даь цхьа овлия хиннав. Цо дувц, ИбрахӀим ибн Адхьам яхаш, Далла гарга ваха, Даьла овлия волаш саг хиннав-кх. ЦӀихеза саг ва-кх из. Басре из хьавоагӀача хана, Ӏалам саг воагӀарг бӀаргадайна, Дала дика даь саг воагӀарг бӀаргадайна, шоай хаттараш, шоай долаш дола хӀама дахьаш цунна тӀабахаб нах, цар аьннад-кх, наха хаьттад цунга: «ما بالنا ندعو فلا يستجاب لنا؟» Фу бахьан долаш Дала тха дуӀайна жоп лац? Оаха дийхача, тха дуӀайна Дала жоп хӀана лац, аьннад цо. Цу наха хаьттад цунга. Дала ма йоахий, аьннад цу наха, цу ИбрахӀим ибн Адхьамага: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Дала ма йоахий, согара деха, оаш дийхачунна аз жоп лургда шоана. Жоп хӀана лац тхона Дала, аьнна аьлча, цо ИбрахӀим ибн Адхьама аьлар йоах: «يا أهل البصرة، قد ماتت قلوبكم بعشرة أشياء، فكيف يستجاب لكم؟» 10 хӀамаца шун дегаш дайна латташ хилча, мишта лургда шоана Дала жоп, аьлар цо йоах. 10 хӀамаца шун дегаш дайна латт. ТӀаккха вайна хьокхам болаш, вай хьаэца дезаш къамаьл да-кх ер. Хьалхардар да, оаш йоах: «عرفتم الله ولم تؤدوا حقه», Даьла вовз тхона, Даьла цаӀ ва оаха, йоах оаш, Даьла хьакъ дӀалуш дац шо. Шоай цу заман чухь хиннаб, вай заман чухь ба Даьла парзаш дӀа ца луш. Е ламаз деш боацаш, е марха кхоабаш боацаш, е закат дӀалуш боацаш, Даьла парзаш дӀалуш боацаш, Даьла хьакъ дӀалуш дац шо. ТӀаккха мишта лургда шоана Дала жоп? «قرأتم القرآن ولم تعملوا به». Къуръан деша оаш, цу Къуръано яхар дац оаш. «ادعيتم حب الرسول صلى الله عليه وسلم وتركتم سنته». Даьла Элча дукха веза тхона яхаш да шо, Даьла Элчан суннат кӀалдитад оаш. Даьла Элчано леладар леладац оаш. ادعيتم عداوة الشيطان وأطعتموه. ШайтӀа моастагӀа да яхаш дувцаш да шо. ШайтӀа моастагӀа дар ховш шоана, цу шайтӀано мел яхар хьадеш да шо. ТӀаккха мишта Дала жоп лургда шун дуӀайна? ادعيتم دخول الجنة ولم تعملوا لها. Ялсмале дахар дехаш да шо, ялсмале дахийта тхо яхаш дех оаш. Цу ялсмале дӀачукхугйолаш йола Ӏамал дийхьа хьаеш дац шо. ادعيتم النجاة من النار, жожагӀатенах кӀалхардовлар дехаш да шо, ورميتم فيها أنفسكم, шоай дегӀамаш жожагӀате дӀачудувшаш да шо хьарам хӀамаш хьалеладарца, Даьла раьза воацаш дола хӀамаш хьалеладарца. قلتم الموت حق ولم تستعدوا له. Валар бакъ да, валар доагӀа да яхаш да шо, цу валарах кийчлуш дац шо, кийчам беш дац шо. ТӀаккха цу валарах эггара чӀоагӀа саго хьадича, цунна дика долаш, цунна пайдана долаш хӀама да цу саго шийна тӀера, ший дийна мел волча хана сагӀийна хӀама далар. Ӏа дӀалуш дола, дунен чу волча хана вай дукхаза хьоахадаьд из. Ӏа дӀалуш дола сагӀа, хьайна тӀера Ӏа дӀалуш дола сагӀа, хьо каша латте Ӏочувуллача хана, цу саго оалаш дола хӀама, цу веннача саго оалаш дола хӀама Дала Къуръан тӀа Ӏооттадаьд. Вайга хьайоах из Дала, Къуръан тӀа ӀотӀаяздаь, вайга хьаяхаш да из. Вай цунах кӀезига пайда эца болаш. Фуд цо яхар? Везан Даьла, йоах цу веннача саго. Вай аргда из Ӏаш дийшача, вай ма дий цига Ӏаш дувцаш. Вай аргда, цу байнача наха яхаш дола хӀама хьайоах Дала Къуръан тӀа. Везан Даьла, цу дунен чу хьога дӀачувала аьттув балар со, оал йоах веннача саго. Ма чӀоагӀа сайна тӀера сагӀийна хӀама лургдар аз, аьле. Ӏаламнаха йоах из аят дувцача мишке. Шийна тӀера ламаз дергдар аз, хьажол дергдар аз, марха кхоабаргдар аз, мича йоах цо. ХӀана, из венначул тӀехьагӀа цу каша латте, цо дийна волча хана кӀезига денна а сагӀа денна, сагӀийна хӀама денна ма вий из, кӀезига денна а. Дукха денна дале а, кӀезига денна дале а, цо дийна, ший дунен чу волча хана, цо дӀаденна долаш дола сагӀийна из пайда бий, цу лахьта чу Дала бӀаргабайташ ба цунна из. Цо дӀаденна сагӀа дий, хӀана, дукха Ӏибадаташ даьд саго, масала, ламаз, марха да. Цхьабакъда цу сагӀийна долаш дола сагӀа, цо дийна волча хана шийна тӀера дӀатийна долаш дола сагӀа дий, цун пайда шийна бӀаргабайна Даьла, маржа кӀезига дукхагӀа денна далар-кх аз, кӀезига дукхагӀа сайна тӀера сагӀийна хӀама денна далар-кх аз яхаш, иштта сагот хьозаргва из, йоах. А цунна кхы аьттув бац дунен чу хьачувала. Хозаш долаш дола вай аьттув ба. Тахан Ӏийна хьай хьагӀаттача, масала, хьай Ӏийна хьагӀаттача, могаш воацаш вола саг бӀаргавой хьона, уний волаш вола саг бӀаргавой хьона, дехаш вий из, масала, пхи тума тассе, дӀатасса, хьона дале мара ца ховш хилийта, къайла хилийта, Ӏа луш дола сагӀа, дукхагӀа маьл хургба хьона. Тума дале, ши тума дале, кхо тума дале, сайна тӀера лу-кх аз из сагӀийна, цу унахочоа, цу больнице водаш вола, операце ваха кийчлуш волчоа, аьле, кӀезига Ӏа дӀалой, эггара чӀоагӀа болаш бола кийчам ба хьона из. ТӀаккха ИбрахӀим ибн Адхьама аьлар: валар дувц оаш, бакъ да, хьатӀадоагӀа да, ولم تستعدوا له, цу валара кийчлуш дац шо. اشتغلتم بعيوب الناس وتركتم عيوبكم. Наьха сакхаташ дувца-дувцаш лелаш да шо, шоай дарж, шоай сакхаташ, оаш шоаш даь долаш дола хӀама вӀалла бӀаргагуш дац шо, наьха хӀама мара дувцаш дац шо. ДӀавар иштта вий, дӀавар вешта вий, цо ер хӀама даьдарий, Ӏовдар даьдар, хьалдар даьдар яхаш, иштта из дувца-дувцаш лелаш да шо, шоай недостаткаш бӀаргагуш дац шо, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха: دفنتم الأموات ولم تعتبروا. Нах дӀабехкаш лелаш да шо, нах дӀабехкаш лела шо, цхьабакъда теркам лоацаш дац шо. Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: венна саг бӀаргавайча, хьехам кхоачам бар-кх из, аьннад. Кхы дӀа хьакъала хьехам бе ца безаш. Из венна саг хьона хьабӀаргавайча, харцача никъ тӀа ваьнна лелаш вола сага кхоачам бар из. Делахь, е санна дӀаволалургва со, е санна лувчавергва со, мерчи долаш да сона, дакъа ламаз дергда сона, дӀа а вихьа дӀавола везаш ва-кх со, дош доацар да-кх аз леладер аьнна, хеталургда, йоах, из венна саг бӀаргавайча. Иштта да-кх из, укх чу мел вагӀар, е къамаьл лувчаш вола со, хӀара вар цу каша латте дӀа а дихьа Ӏаш лувш де дезаш да-кх вай, гаьна ганза. ИттлагӀдар: أكلتم نعمة الله ولم تشكروه عليها. Даьла ниӀматаш дуъ оаш, цу Даьла ниӀматашта тӀа хоам беш дац шо. ТӀаккха хьо дӀаволалуча хана, хӀама даа дӀаволалуча хана, бисмиллахӀ, Даьла цӀерца дӀаволалу хьо, Даьла цӀи яьккха хьо дӀаволавелча, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна хьо дӀаволавелча, Ӏа юаш йола хӀама, Ӏа молаш дола хий а цу шайтӀано хьона меттел маддац. Цхьабакъда из Ӏа ца оале, хьона хьай веза санна хете а, Ӏа юаш йола хӀама цо дӀаюаш я, Ӏа молаш дола хий цо дӀамолаш да. ТӀаккха хьона фу хул? ТӀаккха хьа желудок лазайоал, тӀаккха хьона давленеш йолалу, хӀаьта Ӏочуяь хӀама лоалац хьона. Йисте ваьлча хам бар: الحمد لله الذي أطعمني وسقاني ورزقني بلا حول مني ولا قوة, ала йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Уж дешаш Ӏомаде, леладе, берашта Ӏомаде. Далла хоастам ба, е даа хӀама сона деннача, е малар сона деннача, аз хьийга къа доацаш, сона хулаш хало йоацаш, ший камаьршинца ер сона хьаденнача Далла хоастам ба-кх, Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, йоах, хьамеа ваьлча пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьа зӀамагӀа мел дола къинош Дала гешт дергда хьона, йоах. Цу дийнахьа, масала, цаӀаза, шозза, кхозза Ӏа йиача, цу дийнахьа хьа къинош, дий хьона, хьа зӀамагӀа дола къинош да Дала гешт дергда хьона, йоах. Иштта цу дега дарба хьийхад Ӏаламнаха. Хьа дог дий, тховра денз вай дувцаш латташ дола дог, цун дарба малагӀа дар да? Иштта Саййиди ИбрахӀим аль-Хаввас яхаш хиннав цхьа Дала дика даь саг. Цо йоах: «دواء القلب خمسة أشياء». Цу дега дарба пхи хӀамаца да хьона, йоах. Пхи хӀама хьай дега дарба де хьа безам болаш вале, пхи хӀама лораде деза. Иштта дерригача дегӀа дарба де безам болаш хьо вале, уж пхи хӀама Ӏа лораде, хьа дегӀа дарба хургда хьона. قراءة القرآن بالتدبر. Эггара хьалха хьоахадаьд дега дарба, Къуръан дешар. Хьа дега дарбан да из. ТӀаккха хьажал, вай фуннагӀа дувце, вайна дийнахьа аз кхо жуз дешаргья, пхи жуз дешаргья, 100 оагӀув ешаргья аларах цунах хӀама хилац. Из на практике латташ хӀама, бӀаргагуш латташ хӀама, хӀама хилац цох. Эггара дикагӀдар малагӀдар да? Пайхамаро ший хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم: Далла эггара дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я хой шоана, йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Даим дӀалатташ яр я шоана, из кӀезига яле а. Дийнахьа кхо оагӀув ешаргья-кх аз, аьле, дӀаволале. Кхо оагӀув еша. Масала, хӀара ламаза тӀа цхьацца оагӀув ешаргья-кх аз, аьле, иштта дӀаволале. Ӏуйра ламаза цхьа листок ешача чувода хьо, делкъа ламаза цхьаъ еша, ваха везаш вале, фуннагӀа дале, малагӀа дале, хьежаш нах багӀе, цхьа оагӀув дукха мичай из? Цхьа оагӀув цу сахьате валаргва-кх из еша. Иштта да бетта Ӏа ешаш йола 10 оагӀув йий цкъа, Ӏа бетта ешаш йола 10 оагӀув яле, 20 оагӀув яле, цул дукха маьл болаш да хьона Ӏа дийнахьа ешаш йола цхьа оагӀув. ХӀана аьлча даиман дӀалатташ я хьа из, хӀара хьадайтача дийнахьа латташ я хьа из. ТӀаккха цо фу ду? Из Къуръан дукха дешаро фу ду? Панически атакаш йолаш дукха нах ба вайна, лазараш долаш. Из иштта да, дий хьона, сихьрца хьахулаш хӀамаш да, вай дукха хьоахадаьд из. Цу сихьра дарба дац Къуръан мара, цу Къуръано мара хьона цо дарба дац. ТӀаккха хӀара хьадайтача дийнахьа цхьа оагӀув Ӏа ешаш яле, ши оагӀув Ӏа ешаш яле, цу лазарах дарба да хьона, деррига Къуръан дарба да хьона. Из деша ца дешаш хьо вагӀаш хилча, хьо шайтӀано лоац, хьо жино лоац, наьха бӀарго лоац, сихьро лоац. Из Къуръан букъ тӀа шкатаса вай дагӀаш хилча, хьалоац цар. Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, овлияаш хьаяхаш къамаьл ма дий вай дӀадеш латтараш. Къуръан деша, цхьа оагӀув еша, ши оагӀув еша, вӀаштӀехьадале. وخلاء البطن, хӀанз эрсий меттала аьлча шоллагӀдар, диета соблюдать дар саго. Вуззалца, дий хьона, хӀама яа дӀа ца водаш. Хьан чура са дӀагӀоргда-кх са аьнна хеттал боараме хӀама ма яа, йоах. КӀезига сабар де, йоах, са даккхийта, йоах, кӀезига. Дукха хӀама юаш хилча, дегӀа лазараш хьадоал. Пайхамаро аьнна къамаьл да, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, байнача нахага дӀахаьттача, фу бахьан долаш дайра шо аьнна дӀахаьттача, дуача хӀамо доадар тхо аьнна аргдар цар, йоах. Иштта харцахьа багӀа вай Ӏочуюаш йола хӀама вай дегӀа лазар хьатта. ТӀаккха меца волаш даим лела яхар дац из. Цул дукха ма яа хӀама. Хьа дегӀа дарбан да хьона из. وقيام الليل, бийсан хьагӀатташ, дий хьона, Ӏуйкъе ламаза хьо латтар, тахӀаджуд ламаза латтар, кхоалагӀдар из да, хьа дерригача дегӀа къаьстта хьа дега дарбан. Бийсан хьагӀатта Ӏа деш дола Ӏуйкъе ламаз. Даьла Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: хьона къематдийнахьа Ӏуйкъе ламаза хьагӀоттараш, тахӀаджуд ламаза хьагӀетташ бола нах, Дала аргда царга, йоах: со бахьан долаш шоай оагӀонаш кӀалтийтараш мичаб, хьабоалабе уж, аьнна. Хьа а боалабергба уж, шоаш кӀезига хургба уж, атта Дала ялсмала бохийтаргба уж, аьннад пайхамаро. Дала ялсмала гӀоргдолча тоабанах долда вай. والتضرع عند السحر, Ӏайха деш дола хӀама диълагӀдар да дегӀа дарбан. Ӏайха хьадеш дола хӀама, Ӏайха хьегаш дола къа Ӏуйранашкахь хилийта. Из Ӏуйре беркате я. Эцар дохкар дале а, хӀама Ӏомадеш вале а, дешарца из хоттаденна дале а, Ӏайха къахьегаш дола хӀама Ӏуйранашкахь хилийта, йоах. Пайда баргба хьона. Ӏуйра ламаз даь воаллашехь, цу сахьате ваде мегаш хьалтӀаваьле Ӏомавеш, из Ӏовижар хьарам да яхац вай. Из хьарам да яхац цхьан саго. Дикан дац из, кӀеззига сабар де, кӀеззига малх хьалбаллалца мукъагӀа вагӀа. Иштта, ومجالس الصالحين, хьай гуллуш йола хьай мажлис Дала дика даь болаш болча нахаца цхьана хилийта, йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Дала хьа мел баьккха болаш овлияаш иштта, йоах. Дала барт цхьа болба вай, къахетаме волча АллахӀа. Дала имангахьа совдоахалда вай. Къаьстта вай дезалхой, тховра вай хьоахабаь болаш бола дезал, школе бале а, хьужаре бале а, да, спортом заниматься де аьнна дӀабохийташ бале а, кӀезига царна доал де тӀаэтта волаш вола саго, царна хьехархо, цо уж чолхабича кӀезига, да, харц бакъ керта хӀамаш етташ лелавой ма, хьаваккха ма везац из. Цхьабакъда, миччахьа из дӀавохийте а, цо хьехаш волаш вола саго кӀезига замечани сий жаггӀац цунна. Спортсмен хургвац цох, вад дихьан цу кӀезига чолха ма вингехь из, ший яхар ца дича, вад пхьарс лаьца Ӏа чувоал, чувоале. Дийша саг хургвац цох, хьужаре кӀезига дихьан ура оттаваьв аьнна, кӀезига дихьан замечани яь аьнна, Ӏа вад ваь чувоале, дийша саг хургвац цох. Ишколе дихьан, цунна хьехаш вола кхал вале, маӀа вале, уж хьехархой цун да-нана хана дӀаэтта, бусалба дино беза лоархӀаш нах ба уж. МоллагӀа йола предмет яле бе дац из. ЧӀоагӀа дихьан, хӀанз укх тӀехьарча заман чухь дукха хӀама хоза из, дукха наха лекцеш хьо дӀавахача хьадувц укхаза. Бер кӀезига чолха даьд аьнна, кӀезига да дневника два оттача тха меттала, заявленеш язъеш, укх динах мел дола хӀамаш кхесташ, хӀамаш леладу, тӀаккха цунах дихьан ший къаман воӀ хулда цу мо сага хьалкхийча, хӀана аьлча, свобода слова дӀале яхий аз, хьай хьалкхувш вола дезалхо Ӏа из дӀалой, цунах къаман воӀ хургвац хьона. ХӀана аьлча хьай, из да-нана ший цунга хӀама ала йиш йоацаш, цо фуннагӀа дича, моллагӀа дича, са детташ, гӀургаш деш, дагӀа дезаш хул из. Уж хьалбоаккханчул тӀехьагӀа, да, Европе долаш дола хӀама дий, укхаза хьадехьа даккха гӀерташ, чӀоагӀа хала кхесташ да вай. Уж дезал къоладани. Цига дезалхочо, цу дезалхочо Ӏа кӀезига цӀогӀа тӀахьакхача, харцахьа ма лела Ӏа аьлча, Ӏаьдала наӀарга доа ма йоагӀий. Цу тайпара де йиш яц, Дала ший барт цхьа болба вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.